Tili pa ulendo wolimba wakupitirizabe kuyang'ana chipolowe ndi chipongwe chimene Satana wakonza ku ana athu amene amapitabe ku sukulu mpaka kuwonjezeka ku nthenda tsopano zokhuza pathupi pa anthu. Matenda 10 angoperekedwa kuti akakhale monga matenda achizolowezi pakati pa ana asukulu. Iwo wopereka akuzitcha kuti buzazi, the buzazi disease. Kodi nchinenero cha makono. Chinenero ichocho akunena kuti buzazi disease zimenezi zitenga malo kwambiri pa dziko lapansi, more especially ku masukulu, ndipo zikumveka kuti ana pafupifupi theka la sukulu iliyonse ligwidwa ndi matenda amene akuchokera ku buzazi disease. Chimenechi chitengera imfa pafupifupi 19% ya wana ayenera kukhuzidwa ndi imfa kuzungulira ku masukulu. Koma chomvetsa chisoni ndi chakuti 34% ya aphunzitsi akhuzidwanso ndi matendawa m'masukulu, ngati makolo amene amatiyang'anirira anawa. Buzazi sindidziwa ikuperekeranji chilango chotere kwa amene amatithandizira kugwira ntchito yayikulu ngati aphunzitsi, kuphatikizaponso ana amene timapitisa ku sukulu ku dziko lonse lapansi, kwa azungu, kwa amwenye, ngakhale kwa akuda, ndi cholinga choti zidzakhale nzika zabwino ku dziko. Koma buzazi mogwirizana ndi ziwanda akuchita chikonzero chimenechi kuti matenda owawa ngati amenewa abwere ku dziko. Mwachitsanzo, buzazi yatumiza mavayirasi amphamvu kwambiri kudzera mu buzazi atomic kuti akagwiritse ntchito nthenda yotchedwa heart attack. Heart attack ni nthenda imene takhala tikuyimva kumabwana kwa nthawi yayitali. Heart attack ni nthenda imene timamva kuti imakhuza mtima, munthu amangogwa pansi pi, basi kucha madzi athiridwe ampititse pa mphepo, mwina akatsitsimukire chayapo atafika pa mulale, akatumikire chayapo atafika pa mulambe kapena pa kwinzi, mwina mutamtengera chakuthyolo ku chipatala chakuboma apeze bwino kapena zipatala za dziko, koma amatchedwa kuti heart attack. Heart attack iyo buzazi wantumiza ku masukulu akhuze wana. Zimenezi zikudetsa nkhawa kwambiri. Akunena kuti pa 30 seconds kapena 40 seconds mwana ameneyi adzikhala ali mu conscience pafupi, akamayandikira maminisi ake 60 kapena 50 adzikhala ali pa chiopsezo chofuna kufa. Mwadaladala heart attack kutumiza ku vana. Ndimapempha mpingo wa Mulungu izi zimene tikulengeza ngati ana a Mulungu ku dziko lapansi, ngati atumiki, ndibwereze musazichepse zinthu izi zikuchitikira ku dziko lino lapansi. Palitu chiwembu chachikulu kwambiri. Ndidzana tikufotokozera ziwembu zikuluzikulu zimene akuchita za maufiti m'masukulumu, timanena nkhani imeneyi. Tapeza pano kuti anthu ambiridi akhuzidwa. Uthenga wochokera ku mphepo zinayi, ana amene akungokhala m'makomo osapita anadwala ndi ochuluka mfoni mwangamo. Mauthenga a anthu ochuluka ku dziko lonse lapansi, pakuti ngakhale kuti niyende ndifunika kuti tsiku lonse ndiyendere boma ndi boma, chifukwa pafupifupi tsopano maboma onse talandira malipoti kufika dzulo kuti muli ana 15-20. Iwo amene anaumva uthengawo atumiza uthenga kuti mwana wawo kungokhala sakupita ku sukulu. Pali kusiya sukulu kwa kachetechete kumene kukuchitika, sindidziwa ngati boma mukuona,
kumene kukubwera chifukwa cha mavuto amene anawo akumakakumana nawo m'masukulu akapitamo nkudwala. Kodi pa chiwerengero cha ana odwala ndafupanga kafukufuku pano ndapeza kuti pafupifupi pa sukulu ana odwala akadwala mwina 20, ana amene akumabwereranso ku sukulu ndi ana 17, koma atatu akumakhala kuti asiyiratu. Tawerengerana atatuwa ku masukulu a dziko lonse la Malawi, mupeze kuti chiwerengero cha ana amene akukhala ku nyumba chifukwa chakuti anadwala pochoka ku sukulu kapena amadwala akapita ku sukulu chikuchuluka. Tinafunika kukonza ndondomeko zokwanira makamaka chigawo cha anthu opemphera atumiki. Tikuyitanitseni pamodzi tisonkhane, brother Mlangeni mutabwera pafupi kuti mwina nkugwirira ntchitoyi mothandizana abale ndi alongo osiyanasiyana, tikhalirane pamodzi ndikuona kuti kodi tikhoza kuchita bwanji kukokera ntchitoyi pamodzi. Tilipo atumiki amene Mulungu anatidalitsa ndi mphatso za deliverance kuti pamene tikuyenda tathandizire ana amene akodwa, kwakodwatu ana ku dziko lapansi. Nkhani zimenezi zili ndi umboni wokwanira. Lero mmawa uno ndikusunzumira ndikuyang'ana ndi chidwi chiwembu chachiwiri chimene chabweranso ku masukulu kudzera mu Buzazi. Buzazi RZ 41 akuti heart attack ichitike m'masukulu mozaza kwambiri, mwanayi pa 40 to 50 seconds kuthamangira 1 minute kapena 5 minutes, ameneyi adzikhala ali pa chiopsezo chakufupi kufa. Buzazi, kodi nthenda ya heart attack ichitiranji ku ana ang'onoang'ono amagazi awo abwinobwino othamanga? Inu mdziti anangogwa wakomoka ku sukulu, koma it's heart attack yochita kutumizidwa kachipala kena kakumdima kochita nthenda zotumiza kuchoka ku ziwanda ka Buzazi RZ kamatumiza nthenda. Ndili ndi umboni wina umene ndikudziwa bwino kuchokera kwa anyamata amene wa Buzazi amene tidakhala nawo mchipembedzo cha Satana mnyengo yathu tikutumikira Satana tisadatuluke. Buzazi mchaka cha 2010 anapha aphunzitsi ku dziko lonse lapansi okwana 891 ku dziko lonse, especially ku dziko lapansi kuno ku Africa, koma imene idakhuzidwa kwambiri idali Uganda. Buzazi mu chaka cha 2007 idachosa mdziko lino ma head department. Tikati ma head department tikunena ma headmaster, mayani oyang'anira akuluakulu amasukulu. Buzazi inakwanitsa kuchosa pafupifupi ma head department okwana 56 mwaka chetechete. Ndizikumveka ngati kuti 7 adachotsedwa ku Malawi. Nkachinthu ka Buzazi kamachita ndi ana ku sukulu komanso aphunzitsi ku sukulu, ndipo kumakhala nthenda zachilendo kwambiri zimene zimakapezeka. Tsono Buzazi atikonzera kamene kakutchedwa kuti heart attack. Konjezera pamene pa Buzazi ali nkabasiketi kamene wasungira moti nthenda timene timanena kuti ngati mpingo, ngati ana a Mulungu, komanso ngati dziko tizione zokhazikika zimenezi. Buzazi akubwerezanso chimene adapanga mu 2003. Mu 2003 Buzazi adatumizanso kantanga kosausa kwambiri kamatenda otchedwa kansa, koma adakakhuza wana ang'onoang'ono. Mu 2003 ana ambiri adapezeka pa chipolowe
chachikulu kwambiri cha khansa imene inkakhuza maso. Ngati mukumbukire bwino, ana ambiri adabadwa mtinthu toyera kuchokera chaka chimenechi. Mukachita kafukufuku ku zipatala zambiri za dziko lathu, chiwembu chimenechi chidakaonekera ngakhale ku masukulu. Ana adagwidwa kwambirinso ndi nthenda za maso amene zipolowezi chikwanjechi mbamazi zimaphonya kuti sizidapatsiretu kukhala ndi khansa yeniyeniyo, ankagwidwa ndi nthenda za maso. Magalasi anagawidwa, anang'onoang'ono anafera mgiya kuona, adali buzazi. Lero akubwerezanso 2005. Department imeneyi imachita limodzi nda UNESCO. Kuseri kwa department ya UNESCO kuli kagulu kamene kamatchedwa kuti buzazi, the satanic group, very dangerous, the most dangerous secret society, amaitcha kuti buzazi. Imachita deal ndi mavirus. Mamembala ake amapezeka ku Plum Island Animal Disease Center. Iwo ndakaswiri kumeneko kuli Arnold Justin, siwa masewera, amachita limodzi mmene. Iye amayenda m'mayiko pamodzi ndi ziwanda zake kupemerera mipweya yolekanalekana, kuchita spread zimfine zopanda kochokera. Vanthu amadwala, tikunena matenda amene akutumizidwa ku masukulu. Timakamba za ufiti, koma pano tikunena za nthenda zochokera ku buzazi zimene zichite hit education system ikhuzidwa chifukwa ana abalalika ndi matenda. Taona ana akudwala nthenda zimenezi. Ngati ana mulungunso, ngati mpingo, ngati atumiki, tikapanda kuyima pogumuka, tamverani. Buzazi, khansa ameneyo avuta kwambiri, abwereranso khansayi, koma azikhuza ziwalo zina ngati maso, ziwalo zina za mthupi koma zofunika kwambiri zogwiritsa ntchito pa nthawi ya maphunziro, zigwidwa ndi matenda amenewa otchedwa kuti khansa. Koma khansayi amukonza kuti kwambiri achite kwambiri ku skin, kuthupi, kuchikopa, kotero kuti buzazi ikupereka ripoti kuti 60% khungu la vana lisokonekera. Muyambira kuona kuti vana kwadzoka mafuta, kwasamalira bwino, koma chikopa chawo chidzikhalabe kuti chikukhuzana ndi zipere zolekanalekana zozungulira m'matupi mwawo. Imeneyi ikhale kuti ndi hit ya buzazi RZ41, malinga ndi ripoti limene tikuwerenga pano, lochokera ku zipembedzo za Satana kukonzera ziwembu sukulu ana athu. Sindidziwa kuti adanira nanji ndi masukulu, nanga kuti chichitike nchani mu 2025 pokhuza wana wathu. Buzazi, matenda athu amenewa, chikopa cha wana chizunzika kwambiri. Tiyesera kuzoka vasalini, sizitheka. Vana dzituluka zinthu pathupi, ziwengo zachilendo dzituluka, chifukwa buzazi ikunena kuti imeneyi ikhale ngati skin cancer. Kodi mwana akudwala ziwengo, mwana maso sakuona bwino ngati madachitira mu 2003, sukulu iyenda bwa, aphunzira bwa, akumva kuyabwa, achita mota. Zimenezi tu ndi nkhondo zimene zikuchitika. Zikuoneka kuti makosanawa, malinga ndi ripoti limene akupereka abuzazi, akunena kuti akufuna achite the chronology disease, kuti matenda awa akakhazika pano alenge kuti anawa akamadzabereka azidzakhalanso ndi matenda omayenda m'majinsi, ngati mmene limachitira kuti kodi kwanu kudali odwala shuga akufunsa kuchipatala, kulemba ndekuti shuga iyi njam'magazi, chronology disease.
kanulondola ine kupereka ripoti limeneli ku anthu. Zimenezi zititengera imfa za ana asukulu. Mpingo wa Mulungu, ma teenager kuchokera mu Buzazi ali pa chiopsezo chachikulu kwambiri ku dziko lapansi. Kodi mukudziwa kuti zimene zachitika ku DRC za vana zaka zing'ono-zing'ono zosasikira 30 amene angophedwa? Pali secret kuseri kwache, si justice yokha yokupha amene amapanga za uchigawenga, koma pali liwadi imene mphunzitsi ndi nduna imeneja ikulandira kuseri kwake. Zivumbuluke zinsinsi zimenezi. Mpingo, nkhanizi tizitengere kwa Ambuye ndi kumanena kwa Mulungu. Tikamapereka malipoti timati tigwade kwambiri. Kutereku ntaona chimenechi cha Buzazi ngakhale kuti tachedwa, koma ndinene kuti tiyeni ana a Mulungu tikhale ndi gawo la mapemphero kupempherera ana amasukulu wapaderadera. Tidapanga mapemphero akusala kudya tsiku lija, koma pano ndimati tikuyitanireni limodzi ku mapemphero amenewa limodzinso kuti tikonze ndondomeko yakupemphera kwagwa chimene akuchitcha kuti Buzazi. Chayamba kale kugwira ntchito m'masukulu. Khungu la vana labalalika, ziphuphu zotuluka kumaso kwa vana, ziwengo zotuluka wamba, khansa yochoka kwa Buzazi. Akuonjezera kuti zimenezi zikuchotsa appetite ya vana ndipo akuluza weight, aziluzanso weight. Mwaona ana ena mmene akuvutira kudya mmamawa kuti apite chakudya akadya kusukulu. Mukapeza kuti sakudya kusukuluko, mukapeza kuti sakutakataka moyenerera kusukuluko. Chakudya chimene mwaphikira sanachikonde, zimenenso munayikira mchikwama kuti akadyere kusukulu, mwapeza kuti akubwerera nazo sanadi kapena angopasa anzawo. Zimenezi ndi zizindikiro za Buzazi skin cancer. Tiyenera ana a Mulungu tisonkhane pamodzi ndi kukonza tsiku la mapemphero tililengeze kuti tikachite rescue nthenda zobwera ndi ziwanda. Ziwanda zimaopa mapemphero. Tikamati tipemphere tipangeni fasting. Ena amati osangopanga nokha bwanja mauziranji wanthu. Ayi, mumodzi muli mphamvu. Izi sidza munthu, sidza kukhoma kwa munthu. Mapemphero sidza mnyumba mwa munthu, dza kwa Mulungu. Zimene mmafuna mudzike poyera amene ali ndi kuthekera. Ife talandira nawo vumbulutso, koma ena ali ndi kuthekera kuti atalimva vumbulutsolo ndi kufuna kuchitapo kanthu atha kuchita. Ndiye timayitaniradi kuti tiyeni ana a Mulungu kukhale fasting yochita ulengeza kuti tikhala nayo date yakuti, cholinga choti tithandizirepo nkhani imeneyi. Buzazi RZ46 kumeneku akhutulira asima nayonso akunena kuti iyenera kuti ikadzutse kutha kwa m'bado odwala asima, akauchite rebuild renew kuti kubwerenso chronology disease asima. Mukuwaona vana mmene akupumira wefuwefu. Buzazi RZ46 mukuyiona mmene yachitira imeneyi. Inde munganene zambirimbiri, koma mukayiyang'ana bwinobwino mozama kwambiri mupeza kuti asima iyiyi yavuta kwambiri. Tsono abuzaziwa tsiku lina amapereka ripoti pakasonkhano kena ku LCD ndi amafotokozera za kuchuluka kwa aphunzitsi maka achikazi amene abuzazi adawapanga ataki powapasanso nthenda yomweyo ya asima. Tili ndi asima imene imabwera pa zifukwa zosiyanasiyana, mwina tinganene kuti yachilengedwe, koma iyi ndi yobwera ndi Buzazi. Ndi abuzazi
pamene akugawa nthenda ngati zimenezi kuzibweretsa 1 kumasukulu, 2 kuzibweretsa kwa aphunzitsi komanso ku vana. Ndekuti mwa njira ina tili ndi chiopsezo chachikulu kwambiri cha nthendayi kuti ichuluka pakati pa vana amene tili nawo. So ina mwa imeneyi idzikutengerani kukhala mitu ya mapemphero amene timapemphera tsiku ndi tsiku pamene tikupempherera kuti tichite cholanditsa ku vana wathu amene akhuzidwa ndi nkhani zimenezi. Koma chenjezo lini lakuti nthenda zimenezi buzazi yazikhutula kale ku masukulu, kotero kuti pamene tizimaliza chaka chino zizindikiro za zokhutulidwa matendazi ana ambiri akhala atagwidwa ndi nthenda zimenezi mwachisawawa. So tamverani, buzazi disease atantumiza mdziko la Angola kudachitika chisawawa ku Angola chifukwa adapititsa nthenda ngati asima. Mwana samaoneka kuti ndi asimayo mmene imakhalira, koma pamakhala zizindikiro za asima, zizindikiro chabe zongokhala ngati kuti ingakhale asima, komanso mukasokoneza amaoneka ngati kuti mwanayi wagwidwa ndi fever. Idavuta kwambiri chaka chimenecho, ndi lerolo akuyiponyanso. Ali ndi ganizo lakuti asima imeneyi itenga 32% ya ana dziko lonse, especially kuno ku Malawi. Ndikunenazi zikukhuza Malawi fo munthu unendi Malawi, munthu unendi mchewa wa ku Malawi, ndikulankhula chinchichewa, koma kwathu nkuzomba munthu une mtundu ndi fuko ni wachiyawo. Nkhani imeneyi ndiyosautsa kwambiri ichitike ku dziko limeneli lapansi. Akutumiza nthenda zimenezi ku vana ang'onoang'ono. Zikumveka kuti buzazi ichitenso ndi buzazi RZ92, ndi akuti imeneyi pafupifupi pakati pa anthu 100 opezeka ku sukulu, ndaphatikizapo aphunzitsi ndi ana, onsewa tikuwayika mu gulu la 100. Akunena kuti 37% buzazi akupereka nthenda ya diabetes. Tichita experience ana ang'ono akugwidwa ndi nthenda ya shuga. Sikawirikawiri mwana wang'ono kumpeza ndi shuga, koma zioneka chaka chino chifukwa buzazi wachita anointi nkhani zimenezi ku masukulu. Sono tikayang'ana mozama kwambiri mmene zakhala chonchi, pali ka organization amene amakatcha kuti National Institute of Drug Abuse, NIDA, yapereka ripoti ku America kuti pafupifupi ana azaka 12 ambiri achitidwa affect ndi mankhwala. Tsono nkhani yamba kukwera mtunda pamene pomumvesa. Pafupi ana ambiri azaka 12 akhuzidwa ndi mankhwala imene ikhale kuti ndi drug abuse, chifukwa nthenda zimene ziti zibwerezi mubwera a UNICEF ndi mabungwe ena kuzathandizira kuchosa nthendazi, ndi abwera ndi mankhwala amene atadzapasa anawo kuti akachire. Mwachisanzo zikumveka kuti ripota wina ananena mawu akuti mwana akamadola diabetes ndiye mukufika poti mwayamba kumambaya insulin. Malingana ndi msinkhu womwanawo, mankhwalawo amakapanga abuse mthupi lake. Kamwana kamene kangapezeke ndi tuberculosis
mukamakapasa mankhwala a TB kamwanako mumakhala kuti mukupanga abuse mthupi mwace. So NIDA yapereka ripoti kuti pa miliri imene iti ibwereyi ithandiziranso kupanga drug abuse ku vana ang'onoang'ono. Nkhani imeneyi ndiyoona ndithu, chifukwa chake timati tiye tithawire kumapiri kuti kumeneko tikandziwa Artemisia ndi ndani, Artemisia ndani, Jofalamu ndi ndani, tikandziwira kutchireko. Chifukwa matenda amene ati abwerewa ndi mankhwala amene akubwera, mankhwala opauka atizunzira ana athu. Sinanga kholo lizikantenga mwana ku sukulu kuthamangira naye ku chipatala mukukampereka pa drug abuse malingana ndi mtundu wa nthenda zimene abuza ati apereke ku dziko lapansi. Ndiyamike Mulungu kuti pamene tikupereka ripoti limeneli kukucha chifukwa cha nambala tidapereka ija, kuti nthawi ina iliyonse tikhoza kuyamba kuyenda kupempherera ndi kulanditsa anawa m'masukulu. Koma ndimati nnene kuti nkhani imeneyi ndiyovuta kwambiri kwa basi. Nkhani yafika posausa kuti ambiri mwa anthu azunzika ku dziko lapansi, more especially ana akuluakulu ndi ana ang'onoang'ono amene ali ku masukulu. Tikunena asekondari akuluakulu, apuraimari ang'onoang'ono pamodzi ndi aziphunzitso awo. Pomaliza, Buzazi 241 akunena za kidney disease. Sindikudziwa kuti mukudziwa bwino kuti panali project ya chiwembu choyika zoyikayika m'matupi mwa ana kudzera mudzakumwa zomwera nkaujeni kanchombo kajaka timati kachani kanchombo kawaiti kaja timakayika m'mahewu, timabowola nkuyika m'mahewu nkukakapaipi kokokera kopyonthera kampyonthi nkaja kamakhala kumbuyo amakabereketsa ndi enjoy, timakatcha kuti kampyonthi kaja amatipatsa tikagula mahewu kuyika nkubowola nkumamwera, kamatchedwa kuti kampyonthi. Timipyonthi akunena kuti kayikidwamo timafutafuta tofananafanana timafutafuta timene timapezeka pakapepala kaja kamakuta sausage, tiphatikiza nkudya limodzi nsausage. Mmene kachitira kamene kaja ndi chimodzimodzinso mmene achitire ndi timipyonthi. Timipyonthi tithandizire kuwononga makidini ku vana. Akunena kuti ana ambiri amagwiritsa ntchito mipyonthi pa zakudya zawo, ndi azibisa zimenezi mu zinthu za kala ya white. Tili mmasupuni amene timapatsidwa m'misika tikayima m'miphika ya maizikilimo, amatiyikira timapujani tawaiti, nthawi zina amatipasanso timasupuni tawaiti, timalandira akatipyonthera akatipungulira izikilimo mchipoto muja mchikapo muja go amatipatsa timeneto. Ndakunena kuti Buzazi akonzera mwadala kuti timene tija mukhale matenda, mukhale disease ya makidneys, komanso tizichita transferring of the chronic disease. Nkhani zosausa.
ni nkhani zodetsa nkhawa kwambiri zimenezi. Buzazi ikudzipanga mwadala, abuzazi akuphatikizirapo tima snacks tolekanalekana ta m'mashopu timene akunena kuti iwowo abuzazi alowerera dala. Mumakumbukira kuti buzazi amapezeka pakamba nthawi zina, ngati asiya mpanopa ankapezeka pakamba. Nkhani izi nzosautsa kwambiri, koma tandiloleni kuti ndipite pa Buzazi 606 imene ayitumiza ku dziko lapansi. Imeneyi ndi mental illness. Mind you be careful, mpingo wa Mulungu. On this chapter, listen attentively, listen carefully. Mental illness. Buzazi 606 aichita senti ku dziko lapansi. Chiwerengero chake akuti chitenge pafupifupi hafu ya ana asukulu, hafu ya munthu amene ndi mwana, ndi target yawo kuti apezeke ndi mental illness, matenda koma akubongo, mental disorder. Chipongwe chachikulu kwambiri chimene chikuchitika ku dziko lapansi. Tikumane mavuto amenewa, takumana kale ndi mavuto amenewa ochita kukonzedwa abuzazi. Buzazi akuti ana anali bwinobwino amacheza, munthu angovumbuluka mwana mmodzi sindikupeza bwino, kukafika m'nyumba mwa makolo wake kwala sakupeza ndi bwino. Buzazi 666. So ine matero kuti ana Mulungu tikayang'ana za mental disease tikuona kuti pa point imeneyi tili ndi ana pafupifupi 1,500,000 kumayiko kapena ku dziko lokhala anthu. Nditero mpingo wa Mulungu pokufotokozerani kuti ndeti chite bwa. Lero lachitatu, dzulo linali lachiwiri, mawa ndi lachinayi, tifike lachisanu. Kuti uthengawo uyende, tisinthe mapemphero amene timati tipange lachinayi, kuti mapemphero amenewo adzachitidwe wiki ya mawa, lidzakhale tsiku lachiwiri limene kudzakhale mapemphero opempherera ndi kuthana ndi maspiriti achina buzazi amene achitidwa senti ku masukulu athu. Mulungu wodziwa kudalitsa ndi kukusamalirani akusamalireni mpaka tsiku limene tidzalowe m'mapemphero akusala kuti mapemphero amenewa adzachitika lachiwiri sabata ikubwera. Mulungu akudalitseni. Cholinga cha mapemphero amenewa tikhale tikuchifotokozera masiku awiriwa lisadafike tsikulo, koma lero tangolengeza kuti lachiwiri la wiki ya mawa, kuperekako mpata kwa amene mumanena kuti simunamve. Mwina ngati mumamva ndekuti lachinayi likupatsani, lachiwiri likupatsani chithunzithunzi chakuti iniyo mchite nawo. Mundilole kuti ntalankhula kanthawi kapafupi 34 minutes kuchenjeza za buzazi, mundilole ndipumule mpaka tsiku limenelo. Amen.